Ooh. So look at this is 10 meter from here. There's a many plant for this beautiful vegetable. So we have a very good one. So this is the first day of harvesting. Today is the first day because we had didn't take any harvesting last many days. So here many, look at that, look at this, it's so beautiful. Look at that. It's all, but this is a very small one, so we don't want to take it. Yeah, it's a small one. So can't you look? Look at that. This is powerful, beautiful. Yeah. അതിൻ്റെ ഇത് വെച്ചേക്കണുണ്ടോ? തിന്നേക്കണുണ്ടോ? ആരാണ്? കിളികളായിരിക്കും. അതെടുക്കാം. അത് ഇത് പിടിച്ചടി. ഒന്നുമില്ല. Look at that. വെള്ളമൊക്കെ ചിലപ്പോൾ പൂട്ട് കൊണ്ട് വലിയെടുക്കും. So many. എവിടെ? ആ ചാഴിയ. So here really long one. It's almost 50 centimeter, I think, like 50 or 40 centimeter long one. And here also like, oh, another one long. This is really cute one long. So go to another side of, oh, here. Oh my god, look at the size of this guy. Oh my god, look at this. This is really long one. It's almost 50 centimeter, I think, half of meter, really. Look at that. So one is here, and here's a long one, 2 or 3. So look here. So another one is here. So there is a many other this. So here large, another one. No. So this here. Look at that. Oh my god, this is many. A lot of, but they're small, very small. So here there's a lot of things here. Look here, so nice of these ones. Really long. I dislike this. Really nice. So go down the side. Imagine, oh, here so many. Look here, here. Oh, there.
So many here. Look at the most lengthy one. It's here. Just here again. Oh, nice. So many. Oh, look at this. How many? Oh, look. This is gorgeous. ചായ കുടിക്കണ്ടേ? Huh? ചായയും സാധനങ്ങൾ കറുത്ത് ചായ അത് കുറേ ഉണ്ട് കേട്ടോ. അതുണ്ടല്ലേ? ആ അവിടെ ഉണ്ട്, അപ്പുറത്തേക്ക് മരുന്നുണ്ട്. അവിടെ ഇഷ്ടം പോലെ ഉണ്ട്. മരുന്നുണ്ട്, കഞ്ഞോളം തെളിക്കണേന്. അപ്പോൾ അത് ഇഷ്ടം പോലെ ഉണ്ട്. ചിലതൊക്കെ വാടിപ്പോയിട്ടുണ്ട്. അപ്പുറത്തേക്ക് ഓ അത് നാളെ എടുക്കാൻ അച്ചിങ്ങ. ഇതിൻ്റെ ഇടയ്ക്കുണ്ട. ആ ഒരു കട വാടിയിട്ടുണ്ട്. എവിടെ? ആ അത് ഞാൻ പറയില്ല, അത് ഇങ്ങനെ കിള്ളി എടുത്ത് ഈ തണ്ടിലിട്ട് ഈ സാധനം കടിച്ച് വെള്ളം കുടിച്ചിട്ടുണ്ടാവും. കൈ കൊണ്ട് എടുക്കട്ടെ. പണ്ടൊക്കെ കൈ കൊണ്ട് എടുക്കുള്ളായിരുന്നു. അപ്പം പൂ തെറിച്ച് പോകും. എൻ്റെ ഇടയ്ക്കിരിക്കുന്നത്. ഞാനിതൊക്കെ ഇങ്ങനെ കായിക്കൊണ്ട് നെരിച്ചു പോലും. അയാളും വന്നിട്ടുണ്ടെന്ന് എന്താടി? എല്ലാവർക്കല്ലേ എല്ലാം പറിക്കലോ? എല്ലാം പറിക്കല്ലേ, കുറേ ചാടെ ഇരിക്കട്ടെ, നമുക്ക് നാളെ എടുക്കാം. ഇതിപ്പോൾ ഇന്ന് കുറച്ച് പറിച്ചിൽ പോയിക്കും, നമുക്കും കൂടി എടുക്കണ്ടേ, ഒറ്റടിക്കങ്ങ് എടുക്കണ്ട. മറച്ചുണ്ട്. അങ്ങനെ അതിൻ്റെയൊക്കെ വിട്ടുപോയി. ആ ഇവിടെ മൊത്തം അതെ, ഇങ്ങോട്ട് കഞ്ഞോളം മഞ്ഞില്ല.